Bienvenidos todos a Machat con Lee. Agarra tu desayuno. Voy a agarrar todo esto. Y una bebida. Y no se olviden su Biblia. Y vamos a leer la palabra y hablar. Vente. Y en esta mañana quisiera que platicáramos un poquito de la alabanza. En unas semanas atrás recibimos un comentario o un mensaje que nos dijo que por qué cantamos los mismos cantos durante la alabanza. Y yo, cuando leí este comentario, dije yo, es una buena pregunta. Y la respuesta sería que, ¿por qué no? La Biblia nos dice que cuando estemos en los cielos, nosotros vamos a cantar al Señor la misma canción para siempre. Cuando nosotros alabamos al Señor en nuestras casas, en nuestras iglesias o donde quiera que estemos, en las iglesias siempre hay unos cuantos cantos donde se siente poderosamente la presencia del Señor. Y entonces, ¿por qué parar de cantar estos cantos? Si la presencia del Señor cae cuando empezamos a todos cantar esos cantos. Cuando yo estoy aquí en mi casa, yo tengo como 3 cantos que yo pongo repetido, porque la presencia del Señor se siente tan fuerte cuando los oigo, cuando los canto. Me hace llorar, me hace sentir gozo, me hace sentir ese descanso en el Señor. Y nunca me puedo cansar de usar esos cantos o escuchar esos cantos para mi tiempo a solas con el Señor. Y cuando estoy en los servicios, nunca me canso de cantar lo mismo, escuchar los mismos cantos, porque yo sé y yo siento la presencia del Señor. Y es cuando yo me siento más sensible a su voz, cuando las palabras me tocan. Por ejemplo, hay un canto que nosotros en nuestra iglesia cantamos y se titula Con su sangre. Y ese canto el pastor le encanta. Al grupo nos encanta. Yo no sé si la congregación también les encanta, pero cuando empezamos a cantarlo, hermanos, al escuchar yo las voces de todos mis hermanos y hermanas unánimes en una sola voz, en un solo espíritu, cantando esa canción, me pongo a llorar, porque yo digo, así vamos a estar un día en la presencia de Dios Todopoderoso y no nos vamos a cansar de cantarle. Vamos a estar en su presencia a cara con Él. Y eso es lo que tenemos que recordar cuando escuchamos las mismas canciones. Cuando escuchamos para nuestra iglesia la canción Rahem. Un día nosotros, si el Señor, o si nosotros alcanzamos a llegar, porque no sabemos, pero un día nosotros vamos a estar frente al Dios Todopoderoso, a nuestro amado, y le vamos a estar cantando un canto nuevo y repetirlo y repetir qué tan bello Él es, qué tan hermoso es, cuánto lo queremos, lo amamos, cuánto anhelamos su presencia. We're gonna do that. No nos podemos cansar. Así que la próxima vez que usted va a su iglesia y piensa, de nuevo esta canción, es mejor decir, Señor, anhelo tu presencia.
Señor, que con este canto que ahorita vamos a cantar, que llegue a tu trono y que suelta un olor fragante, hermoso a ti. Y verás que su presencia caerá. Nos vemos la próxima semana. Que Dios les bendiga. Love you. Bye.